Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Benji. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagayatak iti may kadwa agundaway. Ket nagbalinpay anapatpatig da ito'y ababai, ngem dagiti anak ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Benji, dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Iyawid na kon, ay balayo? Wen, ngamyam amo ka pa'y nga umuna ka dagiti anak ko. Kasanon, no saandak akayat dagiti anak mo. Nasingpet dagiti anak ko. Awan problema katakwada. Manipod na tayo day di inada. Isudan ti makakamu ka dagiti trabaho iti unag ti balay. Amudan ti aramidan da. Rombang laang. Diyak kayat agbali na katulong. Di ka madanagan. Kas itinakon-akon. Awan problema ka dagiti anak ko. Agpadadaan nagagat. Amuda ti pagrebangan da iti unag ti balay. O sige nga Rod. Umanugot na kiti kayat mo. Nga agnaed akon ichay balayo. Sara, Mika, kayat ko ngayam amo kada kayo ni Joyce. Isu ti agbalin na may kadwa nga inayo. At dagayaman ka relasyon nyo, Papa? Nabayag ka din nga gamam mo kayo, Papa? Wen, nabayagen. Apay ka di. Itayo lang amin nga inyam amo kada kami, Papa. Yam amo kada kayo, tamanipod ita. Dito'y balayan nga agnaed. Anya? Saan samat akayat dagiti anak mo? Amakipag naedak diti balayo. Honey. Tinasayat, umay ka. Itulod kan iti saledta. Kasaritag inton madamdama dagiti anak ko. Apay akas ti reaction dagiti anak mo. Kunak man no nasisingpet da ako nam. Maawatam ko maida, honey. Siyempre, damo da ka makita. Kan maikawa da pay laeng, gaputa narigat da pay maawat nga insukat kunti inada. Sana mabalin ti kasta, Benji. Sikat ti padre di pamilya. Iso ano anya ti kayat mo? Rumbang na iso ti masurot. Anak mo lang ida. Saan da mabalin nga agpanakkalkan ka? Kasano asurutan da ka? No amin akayat dakat isumat ti surutam. Isu nga rod akasaritak ida inton madamdamahan Awan mo't lati maaramidan da. No di ti agtungpal iti pagayatak. Apay nga inyawid yu dito day di babae, Papa? Anya kayo matan? Dua atawan pay laang tinapalabas manipod na tay day di mama. Ngam addan adagos kasukat na. Mawatan da ko maanak ko. Kasapulak matikad kadwa. At adala nga aglidayak no agmay saak. Anda kami mat ka ni Manang Sara, Papa. Saan kayo mat ngagmay maysa? Di yung maawatan no anya ti kayat ko asawen. Basta, saan mi akayat nga agyan dito'y dayjay babae, Papa? Ni mama laang ti kayat mi amakadwa iti daytoy abalay. Iso laang ti addakarbangan na nga agnaed ditoy, Papa. No anya ti kayat ko, isu ti masurot. Awanin day di mamayo. Kat saanin nga agsubli iti kaanuman. No para kan ka, kat kasta, Papa? Saan para kada kami? Kadwa milatta ni Mama iti inaldaw. Gaputa oray pimusayan. Si bibiyag latta ni Mama diti puso mi. Saan akaskan ka anatayan anaming pinsan? Respet wendak kumamet nga amayo. Sakpay lang ti padre di pamilya iti daytoy abalay. Kat no anya ti kayat ko, isu ti matungpal. Kat, da kami nga anak yo, Papa. Awan kadimat apulos karbangan mi iti daytoy abalay. Tilang matyaan nugot yo tikid dawag. Numan nugot kayo lakit di iti kayat ko. Awan ti problema. Malpasen ti saritaan. Talaga marigatan pa'y dagiti anak ko amang lipat iti day di inada. Patpat ganda launay day di inada.
Isu asaan akas karina ang malipatan da. Nakarkaro asaan da ang malipatan ti inada. Gaputa kita ang matao. Picture amin day di asawam ti adda iti aglawlaw. Manipod iti salas yo, aging ga dito kwarto yo. Pasensya kan, hani. Diya ko nasango nga inikat dagita aladawan. No kasta, ikatak amin dagiti aladawan ha. Kan oray dagiti ladawan iti salas. Rumbeng ang maikat dagitayan. Tasyakat nga rudan tagbalin nga asawam. Kan, tapno dardaras ang malipatan dagiti anak mo. Sige, hani. Aramidam no anya ti rumbeng. Talaga? Saan nga umobra kanyak ti kinatangsit dagiti anak mo? May salang tikid dawaken ka, Joyce. Saan mo kumasaksaktan dagiti anak ko? Di ka madalagan, Benji. Jack to aramidan ti kasta. Ato iti allowance yo. O, Sara, ato iti kwartam. Agyaman nak, papa. Ito'y matkan kami ka. Agyaman na, papa. Sige, papa. Mapan kamin. Sige, agananat kayo kuma. Bye, papa. Talaga akasla saan dak ang makikita dagiti anak mo? Bayam lataidan. Awan gayam. Bisitag ti may sa branch ti negosyo kita. Ada ka no problema. Kayat mo ka diti sumurot? Saanen, honey? Adda kayat kung nga aramidan ita dito balay. Kat kasapulak ti pamalubos mo. Anya da itahani. Ikatak amin aladawan ti pimusayan nga asawam. Kan, sukatak dagiti kortina. Simpaak to'y balay. Sige, makamo ka. Ngamsaan mo nga ibalbal lang dagiti ladawan. Ipanmulatan iti bodega. Amok asapulen to dagiti anak ko. Okay. Awan problema iti dayta. Oh, adda kayo gaya man. Sa dino ti ayan ni papa. Apay asika tinangilukat iti ridaw. Adda ka no problema iti may sa a branch ti negosyo na. Manang Sara, awan matindag iti ladawan ni mama. Sa dino tinangipanam kadagiti ladawan ni mama. Impan ko iti bodega. Anya? Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama. Adda pamalubos ti amayo. Ganda ito iti ibagak kada kayo, ha? Saan dak apakitaan iti kinatangsit yo? Gaputan na tangtangsitak ngamda kayo. Iso asaan dak apadpadasen. No kayat yo anasayaat kayo. Awan karbangam amangikat kadagiti ladawan ni mama dito'y balay. Han, maboring ak nga adala ang diti balay. Kasapulak ti kwarta. Kayat kumat ti agaliwaksay. O sige, honey. Awan problema iti dayta. Ato iti kwarta. Ay na, agyaman na, honey. Awan problema iti dayta. Basta sika. Ang mga nurabi akton ang makaawid, ha? Sa dino ngamin ti papanamaya. Agaw-awis ngamin dagiti babarkadak. Okay. Basta saan ka una ingagpakarabii. Papa, apay aday to'y laang manan ti allowance ko. Saan mat akas to'y asigod ti itadyo? Uray siyak, papa. Kurang daytoy. Kurang lang arudan ti intadyo di napalabas. Anusan nyo pa ilaing dayta, anak ko. Ada problema dagiti negosyo kita. Apay nga ro day a Joyce. Puro baro dagiti usar na. Badbado, sapatos, bag, dagiti make-up na agat-gatangan na. Nagningi na pa'y. Sigurado ang nagtaod kada kayo tigat-gatang na. Saan nyo napagselosan ni Joyce? Bayan nyo. Apahama na makabawi akiti negosyo.
Ikang kayo matitipaggatang yo kadagiti baro nga arwatan nyo. Uray awan baro agamit kon, papa. Basta tinapatag. Saan nga agkurang ti allowance ko? Nagrigat ti agadal akurang ti allowance na. Uray siyak, papa. Makaano sak adaan dagiti usar ko. Ngam saan nyo kumamit at tipidin ti allowance mi, papa? Benji, anya ti mapaspasamak iti balayo. Agipulpulong dagiti anak mo kanya. Agkurkurang kanutit itin mo nga allowance da. Italang day papa. At dangamin problema kadagiti negosyok. Amanga no agmalas ti negosyo, gaputa adda malas nga inyawit mo. Papa, Adda ka no inyawit mo a babae. Agpaiso ka di. ay ayatak ni Joyce, papa. Mawatan da kumamat. Kasapulak matikat kadwak. Maawatan ka. Ngam kita amat Tajay babae ang makatulong kan ka iti negosyo. Saan kat ajay makatulong ang mangibus iti kwarta. Nuan niya timbagbaga kada kayo dagiti anak ko. Awan kinapudno dagita, papa. Nasakit lang tinakamda. Gaputa insukat kon, day di inada. Apay ka di akanayon ka marabyan nga agawid, honey. Pasensya kan, honey. Nga maboring ak diti balay. Saan dak tumutla ka sasao dagiti anak mo? Pasensyam la kumaidan. Sumurot ka ngamin kanya kiti negosyo ka. Tapno maamuamat dagiti rumbang amasursurum. Apay, inyawid nak ka di? Tapno siyak ti pagtrabahuan? Saan nga iti kasta, honey? No kasta nga rod, saan nakapilitan a sumurot kan ka? Tanyo planom a pagtrabahuan nak. Nasaysayat a pumanawak langan. Saan, honey? Di na kumamot panawan. No kasta nga rod, ipaay mo dagiti ka sa pulak. Saan ka ta siyak ti pagtrabahuan? Ala, husto nga roden. Saan ta na pagrikyaran day ta abanag? At daibaga ka, kumpadre. Namsapay kuma, tasaan ka nga agpungtot. Oh, anya day ta kumpadre. Tinyam amom kanyak idi akasukat ni kumare. Nakitak, Sa dino? iti mall. Kat adda ka holding hands na lalaki. Anya? Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. Saan ko apadpadak sen tinubiyam? Ngam no saan ka mamati? Apay asaan mo asurutan iti papapanan na. Anya ti itsura ti lalaki aka holding hands na. Kataunan na matlaang siguro. Gwapo. Natayag, kena po daw. Ti awanan pa in a babae. Isumot lagayam adi na kaya ti sumurot kanyak. At dagayam sa bali akak kakuyog na. Pare, at dakid dawak kan ka. Nakasukat ka, honey. Ada ka di pa panamita. Wan, honey. Kasapulak ti kwarta. Sige, ikang ka. Ngem, pangusaram ka di iti kwarta. Amumatan. Barkadak ti kakaduak. Alangan nga awan kwarta ka sumurot kadakwada. Alangan mo't apailiblibre aklatan kadakwada. Awan kwarta kita. Maluglog iti negosyo. Isu nga ano sampay laeng ti 1,000 a kwartam. Anya? Anya kamutan, honey? Anya ak? Ubing nga ikam lang iti 1,000? Narigat ti agsapol iti kwarta ita, tapno amom. Anya nga rod ti kayat mo asawan ita? Agpaiso ka di napatagaken ka. Wenno ti kwartak laeng ti napatagken ka. Anya ka di day tang ibagbagam, honey? Saan ka sumurot kan ka? No saan ka anapatag kanya? Rimuaran ni Joyce, kumpadre. Nakitam ka di? Wan, nakaluganan iti taxi, kat sursurot akon. Nasayat nga rod no kasta. Agrubatak maten. Itext nak no sa dino ti pagturungan na. Okay, basta sumaruno ka adagos, kumpadre. Tapno makitam ti aramiden tinobyam. Wen, kumpadre.
Kitaam, kumpadre. Isu ti ibagbagak akakuyog na matlaang ijay mol idi. Ti ayop a babae. Saan gayam ang mapagtalkan? Nagbali na kabulsa, kumpadre. Arig na napatpatagpayan ni Joyce ngam dagiti anak ko. Naksayan ti allowance na. Tapno lang adda maitid ko kini Joyce. Ngam kastoy lang ti isubad na kanyak. Amumitan, kumpadre. No agpili ka iti babae nga isukat mo iti daydi kumare. Ti umuna apang ibasaram nga ayatan na ka ti babae. Kat no kabaalan na nga ipatagdag iti anak mo. Asaan kat akwartamlaan tinapatagkan kwa na. Apay da ito'y amaleta, honey. Alamon day tamaletam kat pumanaw kan. Anya? Taapay, honey. Apay apapanawan na kun. Amumon niya ti basol mo. Awan ang mo kiti bagbagam. Asino ti mang padpadakas kanyak? Dagiti anak mo? Saan mo nga ipabasol ka dagiti anak ko ti basol mo? Awanan kay ti bain. Amom ka di nga arig na anapatpatagkan ngam dagiti anak ko kanyak. Tauray agkurang ti ited ko nga allowance da tapno maikan ka lang iti kwarta. Apaggatang mo ka dagiti kayat mo agatangan. Ngam apay anaaramid mo ti mangloko kanyak. Honey, awan ang mo kiti bagbagam. Saan kan nga glibak? Gaputa sinurot ka itay. Ket napanagnakak ti ibagbagada nga da sa bali a lalakim. Pakawanan na kuma, honey. Di ka madanagan. Sinaak ni Ray. Sikat ay ayatag. Saan nga isu? Saan mon amayalis ti alipuspos ko, Joyce? Ala, pumanaw kan. Sakbay nga da maaramid ko at dakas kan ka. Kasla na didigra akon iti babae, Mr. Lonely. Impamaysa kon ti atensyon ko kadagiti anak ko. Kinunak iti bagik, sandak mat siguro abaybayan dagiti anak ko. Inton sa anak ton a makabael. Isu asaan ko nakasapulan ti babae iti biyag ko. To'y pagayam mo, Benji. Agyaman nakpagayam Benji iti daytoy apakasaritaam. Saan mo't adakas? No makasarak ka iti babae nga ayatem, ken mangayat ken ka. Basta nasaya at kuma ti kababalin na. Daytay mangipateg kadagiti anak mo. Bueno papagayam ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti naga na Benji, manipod probinsya ti Pangasinan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan abong adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Mabutengak amalakayan abaro. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Bong dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Kaano ka di asong batan na kading prese? Nabayagan nga gar-aramakan ka. Ngam dinak matlangan song batan. No saan ka ang makauray? Nawaya ka mat nga agaram iti sabali, Manong Bong. Diyak pa'y ngamin makadesisyon nita. Isa pasensya ka lakuman. Ay, isan agurayak. Uray manu atawan, ading ko. Saan ka apilpilitan nga aguray, Manong Bong? Nawaya ka amang birok iti sabali nga armam. Saan kunak lang aroden, ading? Sikat ikayat ko. Isu nga agurayak, uray manu atawan. Basta dalakid di mauray ko,
Jack maikari nga adda mauray mo kanyak, manong. Iso ano mabalin, mangkita kan iti sabali nga armam. Mangbiro kakit din iti sabali nga armam. Ay, saan, nanang? Ni presi ti kayat ko. Una, ngam makatawanan nga armam, ngam aging gaita, di nakapaymat sinungbatan. Basta aguray aklat ta, nanang. Barang sumbatan naktumot laeng. Ay na anak ko, no kayat na ka, nabayag kuman asinungbatan na ka? Di da kumamat upayin akasta, nanang. Ay ayatak unay ni presi. Kat isuti kayat ko nga agbaling nga asawa. Makaambo ka, no saan mo akayat di mabagbagaan? Kumusta ngay kaanakan? Napasungbat mo ka din, Jar Armag? Saan pa'y nga rod, angkal? Ay kat agawa amarok. Iti kasta. Saan ka may pada kanyak nga aging gaita kat awan pa'y asawak? Adayo ama ipada kada kayo, angkal. Isu nga raod nga agawa apasumbatan Jar Armag. Iti kasta makaasawa kan. 35 pay lang titawan ko, angkal. Nawaya pa'y. Adayo akpay iti panagbaak. Kasta mo ti adda iti panunot ko, hindi 35 ti taon ka. Aging ka nga agbalawak kat 50 gaya may. Ita 55 kaon kat. Sana ko na nakaasawa. Ay na, angkal. Relax kayo laeng. Sa anak ang mabaakan. Oh, makitam. No pinatinak ko nga agbiro ka iti sabali nga armam, di saan ka kumaan nagururay iti awan. Awanan ba inday di aprese, nanang? Nasakit tinakam ko kuana. Ay na, anya nga iti maaramida manak ko. Uray agsakit tinakam mo kankwana, awanan maaramidam. Siyak adanda ni agdwa tawanan nga agar-aram kan kuana. Saan na sinungbatan? Idi ada nagaram kan kuana, iti manula ang abulan. Sinungbatan na adagos? Kayat na asawan, asaan na kaakayat, anak ko. Amangan numabain laeng, amang paay ken ka. Apay nga asabali mati sinungbatam. Saan matasyak? Saan ka di ang naibagak matkan ka? Amang biro ka iti sabali nga armam? Nasakit tinakam ko iti panakapaay ko kan ka, presi. Pasensya kan, Manong Bong. Ngam awan ngamin mariknak a panagayat kan ka. Ay ayatan ka unahaya din ko. Aramidak ti amin, tapno maayat na. No ikan naklakid di iti gundaway ko, amang ipakita iti panagayat ko kan ka. Pasensya kan, Manong Bong. Ngam sinong bata ko ni Chris. Kas nakunakon, awan mariknak a panagayat kan ka. Nay, apayan bong, agin inom ka matan. Gaputan nasakit tinakam ko iti panakapaay ko, nana. Kasta talaga ti bihag, anak ko. Saan ka kumaamapukawan iti namnama? Mangbiro ka manen iti sabali nga armam. Asino nga tati armag, nanang? Ay, kajay kurso nadam Barang makakita ak tumanan iti babae ang makursonada ak, nana. Mala, isardeng mo nga rudon ti aginom. Awan na saya at nga itdenday ta iti salunat mo. Ay, nagbayag matan amak no daytoy a tricycle. Itay pa'y nga agururay iti pasaheros. Hindi matlamapon nun. Ay, ne. Ada sumungad a balasang. Ay, barang dito iti pagluganan na. Tapno agandar mo ti tricycle. Makaawidak mo Ay, sapay nag-ulot ti panawon ita. At to'y timpagatang yung agas yaw, nanang. Agyaman na, kanak ko. Ay, amoyaw, nanang. Adda nakaluganak a balasang. Taga dito'y baryo tayo. Itaklang ang nakita day a balasang. Ay, nakiamam mo ka kuman Talaga nakiamamuak nanang. Dinamag ko pa no sa dino ti balayda. Kan dinamag ko no mabalin ti agpasyar. Kahit
Anya ti kunana ngay. Mabalin ka na, nanang. Awan pa'y mat ka no boyfriend na. Anya ngay tinagan na. Wendy, nanang. Ay kilala ingam ti agarem anak ko. Bareng ison ti mangsungbat ken ka. Sapay lakuma, nanang. Nakasukat kamot baraw. Sa dinaw ti papanam. Anda man ang amok abalasang angkel. Mapanak agaram. Ay, maragsakan para ken ka kaanakan. Kasta, saan ka maawanan itinamnama? Agarem kalatang agarem. Addan tulata mangayat ken ka. Sapay lakuma, angkel. Tani Wendy, tinaituding apara kanya. Idawdawat ko baraw nga ison ti paraken ka. Numapasungpat mo lakit di na jaawen di. Siya ti makamu iti baboy ama parte into nagkasarkayaw. Agbay saw, angkel. Wen barawk. Iso nga agawaam apasungbatan na jaawen di. Talaga pinaypaysum tim may nagpasyar ama nung bong. Saan ka de, nga isutimbagakan ka. Kunak ngamin nukun ko namlaang manong. Ado ngamin ang tinangibaga nga umay dagpasyar dito'y balay. Ngam, saan damat nga imay? Saan da siguro ang napudno, ading ko? Ngam siya, napudno akan ka. Agpayso manong? Wen, ading. Nusungbatan naklakit de, ikasar ka adagos. Addan nakasagana ababoy ang maparte. Nagdaras kamutan manong. Aguray kamut ata pagpanpanunutak paymat. Sige, ading ko. Makaurayak paymat kit de. Nawaya ka, ngagpanuno. Manon abulan nga ar-armam ni Wendy. Ngam di na kansamanen kayat. Adday ta kayo man ako na akong nanang. Unaan nyo manin. Aguray kayo lang ka de. Ay na anak ko, ang mga no agururay ka manen iti awan. Nasaya at matipan na kilangan na kanyak. Madlaw ko, akas lakayat na. Ngam apay ngay nga road, adi na kapay sumbatan. Ang mga no agpakpakipot pay lang day dyan, nanang. Numarik nam nga awan mauray mo. Mangbiro kan iti sabali nga armem. Agsaysayang kalaeng iti oras. Kumusta nga ka anakan? Natakulan jay baboy. Mabalina na maparte. Hindi mo kadi pa napasumpat jay kunam nga armam? Saan pa'y nga rod, angkal? Matuo kanak matan amang uray iti panang sungbat na kanyak. Anya nga tanurikalwam. Ha? Mayat nga taday tang aramidak, angkal. Padasam ang mga numaay-ayo amang sumpat ken ka nurigalwam. Anya nga iti regalo, angkal. Padasam rigalwan iti kwintas. No awaten na. Kaawatan na kayat na kamay. Ah, ay, isuman nga agpayso ti aramidak, angkal. Nagpintas matanday ti akwentas. Para kan kadayta, Wendy. Tanda dayta, tinapuno a panagayat ko kan ka. No kasta, isagot mo kanyak daytoy? Wen, mabit lang taisuot ko kan ka. Adayta, ay na, bagay mo launay. Agyaman aklaunay ha? Kahit kaano nak nga asong bata, nading kau. Basit la pa nakurayan manong. Sanak pa'y ngamin na makadesisyon. At daak lang dito'y amang ururay kan ka, ading kau. Nay, anya da ito'y nakakarga iti karton dito'y lamisaan, anak ko. Baybayan nyo dayta, nanang. Espesyal abibing ka dayta. An-anwam. Irigalo ka ni Wendy. Tabarang songbatan na kon. Ay na anak ko, no kayat na ka. Sungbatan na ka nga uray awan irigalom. Barang maayayo, nanang. Kat songbatan na kon. Diyo ka di kayat ang makamanugang kayawn. Kasano, no agsaysayang kalaeng iti kwarta. Kasano, no di nakasungbatan. Mabain matngatan amang paay kanyak, nanang. Tau-awatan namot dagiti ititid ko. Saan ka nakasigurado, anak ko?
Ay, dandan ni Jack Tupay makaraman iti special abibing ka. Ngamsi ka, iregregalom laang. Saan abali, nanang? Taaddan tumanugang yu. Parakan ka, Wendy. Ha? Anya da ito eh? Special abibing ka daytoy. Ay, di na ka di pa unagarin. Ne. Addan samot sa bali abisitam. Iso ni Lander. Kayan ayat ko. Iso ti sinong batak. Pasensya kan ama nung bong. Ngam ni Lander ti ay ayatak. Anya? Namnamaak man lang na siyak tisong batam. Gapot awatam amin nga irigrigalok. Ngam saan mat gaya. Iyag mo day ta kwintas. Alagmat lang kan ka. Inikat mo matan iti tangad ko tintad mo akwentas. Gapot addan sinong batam sa balay. Kan iyag mo day tabibing ka. Sige, agawid akon. Pinangnamnaman aklang iti awan. Nay, apay nga insublim day tabibing ka, bong. Kanan yun. Saan mo ka di nga insagot kin ni Wende? Saan ko nga intag? Tada sa bali abisita na. Sino nga iti ko nam abisita na? Addan sinong batan na sa bali, nanang. Ay, unay mat amalmalas mo, nanak ko. Sayang lang dagiti inrig-rigalok. Ni Uncle Tomat. Isutin suro na. Nuapay nga min adim ngagak iti kabsat yo. Idinto ta saan mat apulos anak kaaram. Kumusta ngay kaanakan? Madijay style ti panagaram nga insuro yo, Uncle. Ha? Napayaman day. Adamanan sinong bata na sa bali di ararmag. Ay, talaga siguro. Saan nakaakursunada? Mangisuro kayo umat ngamin iti saan anasayaat, Uncle. Nasayang lang ti kwartak. Adun amakmakan ti inrig-rigalok. Ti awanan ba'y na babae? Awawatan naman. Kunak lagid di ano kayat nakmat. Ay, di kag pabaso lakas taa kaanakan. Awan mo sa bali nga intensyon ka. Kahit ko lang makaasawa kaan baraw. Nagadua mabalin yung ipatawid. Daytan samot kinabaak yu ti matawid ko. Ay, saan natatawidan ti kinabaak? Ngumialis yung mat kanyak ti kinabaak yu. Kasat mo daytan. Saan kung ay nyalis kan ka dayta kinabaak kaanakan? Mangrugi ita. Jakon pat yun ti isuro yu. Amang ano karo sa anak ang makaasawa kadagiti isursuro yu. Gumatangak man iti arak yaw, Nana Saleng. Awan ni Nana Saling. Siyak ti pinagbantay na dito istor ko. Ha? Sino ka? Siyak ni Dali. Kaanakan na. Madlaw nga daw tidad na. Manong matatitawon na. Oh, di ka matagsasaon. Ay, adda ka din asawam. Balasangak pa, Manong. Mano titawon mo? 30. Si Kangay. Ay, 35 bading. Awan pa'y mat-asawa. Kasta ka di? Anya jagat gatanga mo, Manong? Arak ko ma. Agin inom ka? Apay. Saan mo akayat ti lalaking agin inom? Saan na talaga, Manong? Ay, no saan mo akayat? Di sa anak nga rodan nga uminom. Ikanaklatan iti soft drinks. Sigurado ka? Wen. Sige. Mabit lang nga rod, tayalaan ka. Uncle, addaak, tasingirak ko madya impromise yu iday. Ano ag kasarak, ket kukwayo ti baboy ang maparte. Kalpasan nga inapanak o may kaagsinger. Alan Uncle. Taddan mayat ang makikasar kanyak. Iti kasta, ket sa anak mo't ngagbaak. Katita.
Saan ka nga rodan ang mamatay, ang matawid mo no mayalas ti panagbaak. Sanay, Uncle. Gasat at talaga ti panagbaak. Angam siyak, saan ko agasat ti agbaak, Uncle? Malanga raw, tung palagtin karikin ka kaanakan. Maragsakalak, saan ka mutlaang agbaak? Imbaglakit din ta sa nagimura ni uncle ko, kadagiti imbagbagak, Mr. Lonely. Ita, nagkasar kamin kinidali. Gapu ta idi nagaramak, saan nakon a pinarigat. Sinungbatan nak adagos. Agyamanak, tuy pagayam mo, Bong. Bong, ading ko, kaaduan na, ket di da kay ti agbaak. May mayat matlaeng no adda makuna a mangaywan kada tayo, inton madanon ti panagkapsot tayo. Isuada kayo, adandanin mabakan, ay ket agbalaw kayo na, tanarigat ti agmaymaysa. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailinged itinagan abong, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Anas Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biag ita kat naggapo ken ni pagayam a Carlo iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Daytoy apakasaritaak ket napasamak 5 atawan en tinapalabas. Ano sa dino, kaayan ayat ko ni Sheena. Iso ti first love ko. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Carlo. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Oh, apay asaan ka amangan? Dimpay matnaksayan day ta in order mo akanam. Mingmingmingan ka ngamin. Nagsurte ak lakit din na nagbalin akayan ayat mo. Mangan ka kit din. Diyak maumakan ka, babe. Nakapimpintas ka. Nagruna, umisem ka. Ad-adda amay labakan ka. Mabain akon nga gisubo. Kasta ka mat ngamin. Ay ayatan ka talaga, Sheena. Nasken apagtungtungan tan ti kasarta. Anya ti kayat maamotif ti kasarta. Agpakater talatangatan. Mano ti bisitang imbitaran ta. Ado dagiti kakabagyan mi ijay Ilocos. Umay da amin dagi jay. Adumod dagiti kabagyan mi ditoy. Diyak kayat ti asi-asi akasar, Sheena. Kayat ko nga aramiden nga espesyal da ito'y nga aldaw para kadata. Uy, insan, busy kan samet. Waninsan. Wash-washinak man da ito'y lugan ko. Ituloy ta ka ditilakad ta mapan makibasketball. Ipospunta pa'y lang insan. At da-date may kanisina. Apo, puro sinalatan ti anti oras kan panawan mo. Nabayagan na saan ta arimrimwar ah. Dandani kami nagkasar, insan. Mano atawanan ti relasyon nyo? 2 tawan? Nagkasar kayo nga ro din. Tanay, isunsalangan ti linawon day ta panunot mo. Agtal na ka man, insan. Kaslasaan mo mata napadasan ti na in love. Sina, at ni Carlo, rumwar ka ditan. Nagsapa mo din. Sa anak pa anak ka make-up? Bastra ka mun ah, tapangururayan na kan ka. Babe, umunag ka pa'y. Una. Agsarsarita kayo pa'y lang ni tatang ha? Jack pa'y naka-make-up. Napintas ka lata. Oray saan ka anak make-up. Agtal na ka man. Jack naruham arumwar nga one make-up na.
O sige, panawan kayo pa eh. Agtugaw ka pa lang dito, Barok. Pangururayam ka ni Sina. Agyaman nak. Kumusta kan, tata? Tatanglatan tiyawag mo kanyak. Tanadakamat ni Sina nga kasar kayo gaya man iti mabait. Ah? Un tata, ay tatang. Plan-plan min ti kasarmi. Nasayaat mat no kasta. Tanay. Kaya't mi pa'y amakita dagiti apu ko may kada kayaw. Amumait, bakit kan lakay kamen kininanang yaw. Pakaragsakan mi amakita dagiti apu may. Un tatang, kat dawatak ti bindisyon nyo para iti kasarmi kan ni Sina. Apay adito'y pag-abangan iti gaon tinangipanam kanyak. Kayat kung agpili ka iti kayat mo nga style, ken kolor ti gown mo. Taiso ti paramid ta. Sika talaga. Ti kayat ko, baro di usar magawn. Diyak kayat ti agrenta. Kabaalak mo't agastusan ti gown mo. Sige. Agpili ak iti kayat ko nga style ti gaon. Bili ba ka talaga kan ka? Malaksid nga da regular at trabahom, nakadupay ti sideline mo. Adda nga minyuro nga kinsan. Manon ti karga ti bank account mo? Adamot basit. Nagswerte lagi din. Ayan ni Sheena ken ka. Awan pa'y bisyom. Inikat kong dagita insan. Nagbalbaliw ka ngamin anaming pinsan insan. Kasta ti dandanin agbalin nga asawa. Ken ama ti pagtangan. Uy, nakadaanon tan. Mapana kon dito'y batog ti balay me. Sige insan. Mapanak pa ijay may sa sideline ko. Diyak pa'y agawid. Tanasapa pa'y mat. Carlo, nasaya at si Mang Patkan. Awan. Umayak ag sideline. Itay nakapay nga urayan ni sir. Adda ka di dita opisina na? Wan, ada. Carlo, Aha. awan nga min kadwak ang mga daw inton madamdama. Mabalin ka di nga awisan ka. Ladingitak Adda nga min date mi iti girlfriend ko. Kasta ka di. O sige, inton maminsan nga rudan. No kaanon to nga adda oras kan panawan mo. Oh, Carlo. Umunag ka abaraw. Agyaman nak tatang. Anya ay tinagsaritaan nyo kini Sheena. Awan mo tata. Kaya't ko lang nga sorpresaan. Adda ka di? Nasapa damat arimwar kini nanang na. Mapandan sa alain jay pensyon me. Ay, adda pa igam mo asabong. Ay, una, tata. Sige. Ibatik nga rin da ito'y sabong kan chocolate para kan kuana. Ay, no saan mo na mauray? Ibagakton nga imay ka. Ay, sige, tata. Mapanak pa ngamin iti sideline ko. Sige mapanakon. Carlo, inyalaan ka iti kape mo. Ay, Jack masangot yung kape. Kan sa anak ngagkap-kape. No di mo kayat, so katak iti siya Kayat mo ka diti green tea? Busy Jenny. Please. Jack kayat ti maistorbo. Ta sideline ko lang da ito'y. Nas kan alipasak iti oras na ito at trabahok. Maawatak, Carlo. Sige, ibagam to lang no mabisin ka. Adaak lang dito office. Sige. Saan ka ngagpagpabisin, ha? Jack kayat ngagsakit ka. Mabisin ka din, babe. Nagbayag mo nga serve that order ta. Wan nga ron. Ada ka di problema, babe. Kaslawan mo't gaganay gayam. Mabisina kon. Kun, apa nagpusyaw ka? Kimutong kan samat. Manula ang aldaw asan ta nagkita. Kurang lang titurog ko. Saan ka ngamin nga agpuy-puyat, Kita man day ta. Adda ibagmon. Wan nga rod. Kayat ko tiyag pakutong. Tapno uston to. Into nagkasarta.
Narigat nga gisuot itigaw no nalukmag. Saan mo ko maapakadanagan na ita? Ay, ayatan kalatta. Uray lumukmug ka, Sheena. Laglagi pang kumaday ta. Ay, mong gayam. Mapantan to orderan jay wedding ring ta. Kaano ka mabalin? Ha? Wedding ring ko na? Una, tapno maipadas ta pa yan. Agpili ka matan jay kayat mo nga style. Kailo, nabanugak. Kaya't konti agawid. Okay, maawatan ka. Mangantalain, kalpasan na. Agawid ta na dagos. Hello, insan. Kalati awag mo ah. Adang amin nakitak akayat kong ibagakan ka, insan. Anya day ta, insan? Nakitam ka din ti Facebook account ni Sheena? Tapay. Mas dawak lang. Naikabilid jay nga in relationship. Ngam sabali matinagan ti lalaki. Anya? Dinak man rabakan iti kasta insan. Saan anasaya at nga angaw day ta? Kitaan ngamin ti account na Uray sakit naklaatak. Sige insan. Kita ang karunti account na. Naku, kaunti konsentrasyon ko iti trabaho. Naskan nga awagak ni Sheena. Pananglo ko dahito ng araramid na kanyak. Naskan nga agsarita kami. Hello? Sheena. Anya ti kayat asawan dyan nakita iti Facebook mo. Asino day jay alalaki ako na makarelasyon mo. Normal pa'y kaditi panunot mo. Carlo. Sumungbat ka. Nagado ti plano ta. Ita, kasta ti aramidam. Sheena! Hello! Carlo, kaya't konti makiwin na suwas. Anya? Itapay akasta ti ibagam? Anya a klase ka ang babae? Sorry. Day talaang ti maibagam. Sinaktan ti riknak, Sheena. Katgapo iti dayta. Saan kanto ang mapakawan? Agkita ta. Katnaskan ng agsarita ta. Oo. Inayad lang, insan. Agasam nga dayta. Ini-street mo matan nga ininom dayta arak. Bay anak lang, agbartag insan. Nasakit tinakam ko iti dadya babae. Agkita kayo matakunam. Awan ti amok abasol ko. Apay agas jeti desisyon na. Tawanan maramidam. No napukawan tirik nanakin ka, insan. Kas jay laang kabiit. Naraing iti may sa abigat. Asaan na kun nga ayatan? Saan mo mata mapilit? No talaga asan na ka nakayat? Aginom tagid di insan. Ita ka man lang anaginom minsan. Kalpasan ti mano atawan, apa nang ilaksid mo iti arak. Jenny, Oh, Carlo, busy ka di? ado ti ipapaaramid ni sir. Ngam api ka di? Awisan ka kumaamangan tay Jerwar. Aywan Itan? Nabayagan nga urayik tay tira kanito. Jay do hatamangan. Nabayag kan nga awisan Uwan nga rod. Pasensya ka na. Oh, apay ang nagliday na kita matang. Uy, damag ko, kasar ka nun. Congrats Ay na, nagswerte ti girlfriend mo kan ka. Saanan ang matuloy ti kasarmi? Taapay man. Nakabiro kan iti sa bali di girlfriend ko. Katidakas na. Impos na pa iti Facebook. Ay, unay matdaytan. Ang sana bali, adakmat ito Saan ka nga iba't bali? Saan kanto nga isukat iti sa bali? Agyaman na, Jenny. Oo, mangantakit din. Cheer up. Sorry, naladawak. Agtugaw ka.
Amum ka di, anasurok may sa oras ko nagururay kan ka dito restaurant. Pinagururay nak itinabayag ka. Sorry, kunakmat. Ita, ibagam kanyak ng anya ti basol ko. Apay adinak pa'y kinasarita nga imuna. Sakbay nga impos mo iti Facebook, nga addan baro a karelasyon mo. Dinak man dramaan. Amom ka di, no kasano kasakit dayto yung inaramid mo kanyak. Ha? Ita, ibagam no anya ti basol ko. Basta napukaw lang ang tiriknakan ka. Anya? Kasjay langan? Dayto yan ti maudi pa nagkitat. Pumanaw kan dito isang wanak. Tama nga noon niya pa yung timaaramid ko kan ka. Ala, pumanaw kan! Gawin tanin san. Apay asimardeng ka dito isang wanan ti balay da sina. Kaya't ko abarsa kan dayta balay da. Awanan bain na babae. Si Kapit Pinot. Kita man. Imunagan da giti dadakkel na di tabalay da. Nagbuteng daken ka. Jak mapakawan dayta babae. Lino ko na ka. Bayamon. Awanan dito yung lugar tayo ni Sina. Inlemengan ti kabarbaro a karelasyon na. Awan bibiyang ko kan kuana. Ala, gawin tan, tamaturog ka. Kanayon ka na mabarta. Sana rumbang asayangam ti panawan mo, iti kasta klase ti babae. Nagsakit ti ulok. Diyak ko masumrak kita. Kat, apay pay lang asimrak ka. Kababain mo takan ni sir. Ala agawid kan. Ibagak ngagsakit ka. Ha? Ang over lang da ito'y. So nga Rod, naging inom ka manan idinawagan kay di kalman. Nabartek ka. Nasakit nga min tinakam ko itinaramid na di babae. Imbagak matenken ka ano ka sa pulam ti kasarsarita. Ada aklaan ditoy, Carlo. Minsan, kaya't mo ka di magasta di tabalay da Sina. Tapay-pay lang. Natay gaya man ni nanang na. Sa anak nga interesado amapan. Minsan, aging ka dita kat nasakit pa lang tinakam mo kay ni Sina. Mapan ka, no kayat mo ti makipagladingit. Ang nusyak, jak kayat ti mapan. Oh, di man samat ang mga awitan ni baby. Agsangit mat no sikat ti mga awit. Mabisin laan, isungag sangit. Ala, itad mo nga rod kanya kung tapasuswa. Ay na, nagpudaw ti anak ta, Jenny. Kaslakan ka. Uwan, ngam karupro pa mat. Ha? Kasla Xerox copy. Kitaom ti agong na o. Nagtangos akaskan ka. Naimbag nga aldaw mo, Carlo. Siyak ti manang ni Sheena. Nalako min day tabalay kan daga, kan awan mo tan dagiti naganak mi. Itad ko lang kan kadaytoy. Ne. Surat? Nabayagan nga inururay ko nga itad daytoy kan ka. Basaam. O sige, agpakada kon. Surat ni Sheena. Ay, basa ka. Amok. Ngadan pamilyam, kan naragsak kaitan. Day tati kanayon ngay karkararag ko edi napigsa akpay. Mas pinilik ti umadayo. Edi na amwak asaanan ang maimbagan ti sakit ko.
Sheena, Kuma. Inaramid ko lang dayjay. Tapno na lang anak amalipatan. Uray awan akon. Kidawak nga ayatan ti pamilya. ita. Amo kuno apay. Naamiris kun ti amin. Sheena. Sapay ko mga rod. Dati pa ng panaw mo kanyak. Kat saan mo pagbabawian? Kat awan ko pati sakit tinagamgan ka. Sheena. Naliday man ti kapadasak, ngem ditoy ko ana amiris, at ipudno a panagayat, nakasagana nga agsakripisyo. Daytoy man ti kapadasak, tuy pagayam mo, Carlo. Carlo, pagayam ko, pudno launay, at tinapudno a panagayat, kat si dadaan nga agsakripisyo. Akatala, addaan kan iti pamilya ita. Kat dita ti pangipaayam iti atensyon ken panagayat mo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged iti naga na Carlo, iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.